Хәылбзиақәа, аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Аԥсни уи анҭыҵи имҩаԥысуа ахҭыс хадақәа шәзеиҭарҳәоит ажәабжьқәа рредакциа ажурналистцәа. Уажәтәи ҳҭыжьымҭаҿы ишәыдаагалоит. Александр Чачба ихьӡ зху Аҟәатәи асахьаҭыхратә ҵараиурҭа аушьҭымҭацәа дипломтә усумҭақәа рыхьчеит. Гәдоуҭа имҩаԥысит 323-ҩык араион аушьҭымҭацәа рыхәылԥаз. Ҳтәыла ахаҿра азырԥшӡо обиектқәа ԥхасҭазтәуа дарбанызаалак аҭакԥхықәра дақәыршәахоит. Урыстәыла Белгородтәи аобласт пасатәи агубернатор Виачеслав Гладков Урыстәыла ацҳаражәҳәаҩыс Аԥсны дҟаҵоуп. Абри азы аусԥҟа инапы аҵаиҩит Владимир Путин. Уаанӡа Виачеслав Гладков икандидатура Урыстәыла Ахада иднагалахьан СНГ аусқәа рзы Аҳәынҭқарратә Дума ахеилак. Иазгәаҭатәуп, Урыстәыла Аԥсны ацҳаражәҳәаҩыс 2022 шықәса раахыс Михаил Шургалин дшыҟаз. Аԥсни Урыстәылеи ҳаирла реимадара аус аҽарҭбаауеит. Ԥхынгәымза 16 инаркны Владислав Арӡынба ихьӡ зху Аҟәатәи аҳаиртә баӷәаза иаднакылалоит Санкт-Петербург, Екатеринбург, Казань, Самара, Челиабинск, Уфа, Омск уҳәа рҿынтә аҳаирпланқәа. Омски Аҟәеи мчыбжьык ахь знык ҳаирла еимадахоит. Егьырҭ ахырхарҭақәа зегьы рҿынтә мчыбжьык ахь ҩынтә аҳаирпланқәа аднакылоит Аҟәатәи аҳаиртә баӷәаза. Риҵатәи амилаҭтә парк аушьҭра гәаҭарҭатә ҭыԥ аҿы тестк аҳасабала иқәыргылан онлайн-кассатә аппарат. Иара ҳреспублика зегьы аҿы мҽхакы ҭбаала ахархәара иалагаанӡа иагу-иабзоу агәаҭаразы Риҵатәи амилаҭтә парк аушьҭра гәаҭарҭатә ҭыԥ аҿы иқәыргылан. Ашәахтәқәеи аизгақәеи рминистрра аинформациатә технологиақәа рҟәша аиҳабы Нарсо Квираиа иазгәеиҭеит, уи зыда ԥсыхәа ыҟам ҳҳәынҭқарраҿы ашәахтә алгара аус аҿы ицхыраагӡоу акы акәны ишыҟало. Иара убасгьы асистемаҿы иазгәаҭоуп анаплакҩы онлайн ихатә уада ззырҳәо алагалара. Уи ала иара ибалоит мышкы иалагӡаны ирҳаз, уи иаанашьҭыз ахашәала ҳәа азгәеиҭеит Квираиа. Уи акасса ашьақәыргылара даара хықәкы ду амоуп, избанзар, ҳара ишаҳдыруа, даара ҳасасцәа Риҵа бзиа ирбоит, еиҳараӡак аԥсшьацәа уи аганахьала инеиуеит. Акасса иаҳнарбоит ҳа ҳсистема аус шауа, агхақәа иоуа. Еиҳараӡак уа аус иадызуло ауаа, абри ҳапроект онлайн-касса ҳәа изышьҭоу, абри ҳара иҳамоуп аамҭа агхақәа иоуа, зегьы-зегьы риашара, аусура ҳаналагалак, еиҳа иӷәӷәаны, азакәан ишаҳәо ала, агхақәа ҳмоуртә еиԥш, иманшәалахартә еиԥш, ашәахтәҩцәа рзыҳәан ашьақәыргылара еиҳа рзыманшәалахартә еиԥш, рус акагьы иаԥырхагамхарц рзыҳәан. Убри азыҳәан иалхын раԥхьаӡа Риҵа, ҳапроект аҿы иалхуп ирацәаҩны акомпаниа дуқәа, ҳҳәап, Аквафон, А-Мобаил, Аԥсны Оил, даргьы рсистемақәа ртәы абри онлайн-касса шьақәыргылахартә азыҳәан абри аҩыза апланқәа ҳамоуп. Ареспублика абылтәыла аиқәыршәаразы аусурақәа ирыцҵоуп, иааиԥмырҟьаӡакәа аиҳабыра Аԥсныҟа абылтәы рацәаны иҭаргалоит ҳәа аҳәамҭа ҟаиҵеит аенергетика аминистр Баҭал Мышәба. Иахьазы Аԥсныҟа иааго абылтәы ареспублика аҭахрақәа зегьы ханарҭәаауеит, убас шакәугьы, даҽа партиак иазыԥшуп. 900 цистерна рҿынӡа иеиуеиԥшым амаркақәа ирыҵаркуа абылтәы ҩаԥхьа ҳазыԥшуп ҳәа азгәеиҭеит аминистр. Ақалақь фырхаҵа Гәдоуҭа имҩаԥысит араион аушьҭымҭацәа рыхәылԥаз. Сынтәа араҟа ашкол иалгеит 323-ҩык. Урҭ рахьынтә аӡәы, Бамборатәи ашкол аушьҭымҭа Адам Дбар хьтәы медалла далгеит. Аусмҩаԥгатә иалахәын аԥыза аминистр ихаҭыԥуаҩ Ҭарашь Ҳагба, аҵара аминистр Хана Гәынԥҳа, афинансқәа рминистр Саид Гәыбаз, жәлар реизара адепутатцәа. Изеиԥшрааз ахәылԥаз, ишԥеиҿкааз иара? Абарҭқәа Лаура Қаԥшьԥҳа ланҵамҭаҿы. Ахәылбыҽха Гәдоуҭа ақалақь агәаны хыԥхьаӡара рацәала аушьҭымҭацәа иаразнак улаԥш рықәшәоит. Аҭыԥҳацәа рыцкқәа еиуеиԥшым ԥшшәылеи ӡахышьалеи, аҷкәынцәа ракәзар, урҭ иаарыҵамхо иҟоуп. Аушьҭымҭацәа рфотоқәа ҭырхуеит. Хымԥада, ари амш ргәалашәараҿы иаанхоит, аха фотоҭыхымҭа, егьа аамҭа царгьы, урҭ агәалашәарақәа агәы ҵаҵәахны иамазаауеит. Иацы иҵаҩцәан, иахьа иаушьҭымҭацәоуп. Ус анакәха, рышьҭахьҟа иаанрыжьит рхәыҷра шықәсқәа. аҵасқәа, ирҭихьеит рԥышәарақәа, раԥхьаҟа ишьҭоуп аԥсҭазаара ду ахь амҩа. Ахәылԥаз алагеит традициала ишаԥу еиԥш Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраан иҭахаз афырхацәа рбаҟа амҵан ашәҭ шьыҵәрақәа рышьҭаҵарала. Есышықәса еиԥш сынтәагьы аушьҭымҭацәа рыхәылԥаз алагеит аофициалтә хәҭала. Абар, Гәдоуҭа ақалақь агәы иалсны рҭыԥқәа ааныркылеит аныҳәа зызку. Гәдоуҭа араион аҟны сынтәа ашкол иалгеит 323-ҩык аҵаҩцәа. Урҭ рахьынтә аӡәы хьтәы медалла, Бамборатәи ашкол аушьҭымҭа Адам Дбар. Аспорт, аҟазара, аихьӡара бзиақәа аазырԥшыз уҳәа аҳаҭыртә бӷьыцқәа ранашьан. Иара убас зегь раасҭа зышәҵатәы ргәаԥхаз аҭыԥҳаи арԥыси Гәдоуҭатәи акультуратә хан ахьӡала аԥаратә ҳамҭақәа рыҭан. Ари амш ҳара ҳзы ныҳәа дууп, ҳгәы хыҭ-хыҭуа мызла ҳазыԥшын ахәылԥаз ҳәа азгәалҭеит Гәдоуҭатәи ахәбатәи абжьаратә школ аушьҭымҭа Нила Чхабелиаԥҳа. Арҵаҩцәа, аҭаацәа, аушьҭымҭацәа. Абар иааины иааҳадгылеит аҭакԥхықәра ду зцу аԥсҭазаара лашахь амҩа. Инҭакәкәа ицеит 11 шықәса. Уи иацын агәырӷьара, ауадаҩра, аизҳара. Сынтәатәи аушьҭымҭацәа ҳахьӡала аџьабаа рацәа ҳадызбалаз ҳарҵаҩцәа, ҳааӡаҩцәа, ишәзеиӷьаҳшьоит аԥсуа нҵыра ду. Шәџьабаа бзабааны ишәԥылааит. Ҳаҭыр зқәу аушьҭымҭацәа, дасу шәыгәҭакқәа наӡааит, икыдыз шәеиҵәа ҟәыжжаӡа, иҭабуп. Аушьҭымҭацәа ирыдыркылон адныҳәаларақәеи азеиӷьшьарақәеи, ажәаԥхақәа рызкын аҵара-ааӡара знапы алаку арҵаҩцәа. Сынтәа мышьҭа бзиала ҳа ҳашкол ҳхыбрақәа аанрыжьуан 323-ҩык ахәыҷқәа. Аха ари иаҵшьны иазгәасҭар сҭахуп, реиҳараҩык иреиҳау аҵараиурҭақәа рышҟа ишҭалахьоу. Убри зегь зыбзоуроу ҳҵара асистема 1000-ҩык инареиҳаны иахьа амаҵ азызуа арҵаҩцәеи ааӡаҩцәеи шәоуп. Шәахь схы нарханы иҭабуп идуӡӡаны ҳәа шәасҳәар сҭахуп. Ахәыҷқәа, еснагь шәыжәҩан цқьазааит, шәымра лашазааит. Ҳаԥсуара, ҳдоуҳа, ҳҵас убри аамышьҭахьгьы аҵара инеишьҭаргыланы арҭ рышьхәа ивҵазароуп. Убри зегьы шәыгымзааит, мҩамш шәықәлааит. Адныҳәаларақәа ҟарҵеит Гәдоуҭа араион ахада Асҭамыр Аргәыни Аԥсны аҵара аминистр Хана Гәынԥҳаи. Ҳаҭыр зқәу аушьҭымҭацәа, арҵаҩцәа, аҭаацәара. Иахьа ныҳәа дууп. Иахьатәи амш азы шәара, аҵаҩцәа, иахшәыркәшеит шәышколтә ԥсҭазаара. Иахьа нахыс шәара шәаԥхьаҟа ишьҭоу амҩа лаша, амҩа ҭбаа, амҩа иауу иацуп иҵегьы адырра аҽарҭбаара. Шәыгәҭакқәа анагӡара азыҳәаны аџьабаа ду иҵегьы шәхы иашәырхәароуп. Убри иахьа ишәоуаз аԥышәа азыҳәаны иҭабуп ҳәа лымкаала ирасҳәар сҭахуп арҵаҩцәа. Ауаҩы иԥсҭазаара ахәҭақәа зегьы рҿынтә адунеи адырра иацу ахырхарҭақәа зегьы хыҵхырҭас ирымоу ашкол ауп. Убарҭқәа зегьы ҭынч-ҭынч имҩақәызҵо арҵаҩцәа роуп. Арҵаҩцәеи аҭаацәеи ҳәоуеиқәшәала русура иалҵшәоуп иахьа хшыҩлеи ааӡаралеи ҳазмырԥхашьо Гәдоуҭа араион абжьаратә ҵараиурҭақәа ирылгаз 323-ҩык аушьҭымҭацәа. Ҳаушьҭымҭацәа, шәахь схы нарханы исҳәар сҭахуп. Иарбан занааҭзаалакгьы шәара иалышәхуа, иарбан хырхарҭазаалакгьы шәара шәхы здышәкыло, еснагь ижәдыруазааит, шәара шәаҭахуп ҳаԥсадгьыл. Ҳаԥсадгьыл уаҵәтәи амш, уаҵәтәи аԥеиԥш здаҳкыло шәара шәоуп. Ԥхьаҟатәи ҳԥеиԥш знапы иану ҳҿар роуп. Иахьа дара ирымоуп алшара бзиақәа адырра рҳаразы, анаҩс иарӷьажәҩаны ҳҳәынҭқарра иаҵагыларц. Иахьа гәык-ԥсыкала ирыдысныҳәалоит аушьҭымҭацәа, ҳхәыҷқәа рызегьы, Аԥсны ахәыҵахә рызегь, Гәдоуҭаа рымацара ракәӡам, ирзеиӷьасшьоит ақәҿиара бзиақәа, аизҳара дуӡӡақәа, аҭоурых дуӡӡа иҳамоу, ԥхьаҟа изгаша, зегь раԥхьаӡа иргылан ирзеиӷьасшьоит агәабзиара, арҵаҩцәа рызегь ирыдысныҳәалоит, анацәа, абацәа ааԥсара дуӡӡа ҟаҵаны, уаҵәтәи аԥеиԥш знапы иану ҳҿар рызегь ирзеиӷьасшьоит ақәҿиара бзиақәа, ҽаанбзиала, мҩамш. Аофициалтә хәҭа анаҩс аушьҭымҭацәеи ахәылԥаз аҭааҩцәеи рзы еиҿкаан аныҳәатә концерт. Аестрадатә шәаҳәаҩцәа, акәашаратә ансамбльқәа, ажәакала, Гәдоуҭа ақалақь иқәыҩуаз агәырӷьара абжьы хара ицеит. Аушьҭымҭацәа анаҩс рҵара иацырҵоит еиуеиԥшым аҵараиурҭақәа рҿы. Шьоукы Аԥсны анҭыҵ, даҽа шьоукы Ҳтәылаҿы. Аха агәра ҳгоит, аҵарадыррахь раԥхьатәи ашьаҿақәа ахьыҟарҵаз рықалақь еиҭа еиднакылап ҳәа, усҟан ргәалашәарақәа еибырҳәарц. Лаура Қаԥшьԥҳа, Адам Арџьениа, Аԥсуа телехәаԥшра. Александр Чачба-Шервашиӡе ихьӡ зху Аҟәатәи асахьаҭыхратә ҵараиурҭа аушьҭымҭацәа адипломтә усумҭақәа рыхьчеит. Ари аҵараиурҭа аҿыханҵатә ҟазара ахырхарҭала аспециалистцәа азыҟанаҵоит. Аҟазаратә ҵарадырра ари атехника ҵара мацара акәӡам. Ауаҩы иҟазара аартра, ихатә стиль аарԥшра, ахьӡ аиуразын алшара ду ауп. Аҵара шықәса анҵәамҭазы аушьҭымҭа изын уи хзыркәшо адипломтә усумҭа ахьчара ауп. Уаҟа дара иаадырԥшуеит ԥшьышықәса инҭагӡаны ирҵаз, еилыркааз рырҵаҩцәа рҟынтәи ироуз адыррақәа. Зынӡа аҵараиурҭа 100-ҩык рҟынӡа аҵаҩцәа ҭоуп. Сынтәа Аҟәатәи асахьаҭыхратә ҵараиурҭа иалгоит 16-ҩык аушьҭымҭацәа, ҩ-хырхарҭак рҟынтәи, аҿыханҵатә хырхарҭеи ацәамаҭәа адизаини. Проектцыԥхьаӡа авторцәа иҭырхыз асахьақәа рҿы иаадырԥшуан иҷыдоу аҟазаратә хәаԥшышьа. Амодельерцәа ракәзар, иахьатәи атрендқәеи амилаҭтә мотивқәеи еилазҵо напыла иҟарҵаз аколлекциақәа цәырыргеит. Акомиссиа алахәылацәа аусумҭақәа даара иргәаԥхеит, иахәҭаз ахәшьарагьы арҭеит. Иоуп, хымԥада, абаҩхатәра змоу ахәыҷқәагьы ҳрылаҽхәартә, ажәакала, сынтәа ихҭыс маҷӡам ҳара ҳҵараиурҭа азыҳәа имҩаԥысуа аԥышәаратә усура. Хантәаҩыс дыҟоуп сынтәа Адгәыр Гьаргь-иԥа Ӡиӡариа, еицырдыруа асахьаҭыхҩы, аҭҵааҩы, арҿиаҩы, ажәакала, абас, акультура министрра анапаҵаҟа имҩаԥаҳгоит иахьатәи аԥышәарақәа. Хымԥада, ахәшьара ибзианы иасҭоит са, излаздыруала, са сгәаанагарала, арҵаҩцәагьы аус руит, ахәыҷқәагьы аус ддыруит. Адипломтә усумҭақәа напхгаҩцәас иамоуп Аԥсны еицырдыруа асахьаҭыхыҩцәа Нодар Ҵәыџьбеи Сиузанна Кәарҷиаԥҳаи. Дамеи Акшба, Заур Лиев, Аԥсуа телехәаԥшра. Аҟәа амшын аԥшаҳәа ареконструкциа ахьымҩаԥысуа аҭыԥ аҿы иқәырҵаз ахаҳә зхаҭара шьақәыргылам шьоукы ирҵәахуеит. Абри ахҭыс инамаданы Аҟәа ақалақь ахадара аҳәамҭа ҟанаҵеит, ас еиԥш ахымҩаԥгашьа шзыҟамло азы. Ааԥхьарагьы ҟанаҵеит ақалақьуаа иаҭаауа асасцәеи рышҟа ақалақь амазара ҳаҭыр ақәырҵаларазы. Иарбан цәгьоуразаалак аҩырақәа налаҵаны, ақалақь ахаҿра зырԥшӡо обиектқәа рыԥхасҭатәра зыҟалом. Абас еиԥш аҳҭнықалақь иазныҟәо ауаажәларратә порядок аилагара зхахьы иааиз аҭакԥхықәра дақәыршәахоит, аус зуа азакәанԥҵара инақәыршәаны ҳәа азгәаҭоуп аҳәамҭаҿы. Стампыл акультуратә центрқәа руак аҿы имҩаԥысит жәларбжьаратәи апроект «Пиано дууа оркестр аҳәаақәа ирҭагӡаны» аконцерт. Уи иалахәуп Аԥсны жәлар рартист Нинель Бжьаниа, Аԥсны зҽаԥсазтәыз артист Гәлиза Ҩӡыԥҳа, аҳәынҭқарратә акамертә оркестр, иара убасгьы Ҭырқәтәылеи Урыстәылеи рмузыкантцәа. Аконцерт мҩаԥысит Аԥсны адирижиор хада Давид Терзиани Ҭырқәтәыла еицырдыруа адирижиор Орхан Салилеи рнапхгарала. Аконцерт аиҿкаара рыбзоуроуп Ҭырқәтәыла иҟоу Аԥсны ахаҭарнак Ибрагим Аҩӡбеи Аԥсуа Федерациа аиҳабы Иауз Аҭрашбеи. Уажә шәазыӡырҩы иааиуа аԥсшьара мшқәа рзы аҳауа зеиԥшрахо. Асабшеи амҽышеи Аԥсны иахьаҵанакуа амш аҽеиҭанакылоит, ишәшьуеит, ҭыԥқәак рҿы ақәа леиуеит, идыдуеит. Ҽынла 22-27 градус ишоурахоит, уахынла 16-21 градус. Амшын аӡы аҟәандара 25 градус ыҟоуп. Аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа абри ала ихыркәшоуп. Шәыҟаз Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы.